Hwnkhe jotono phung kaham, haino haino jotono lamsogo ani YouTube channel o. Hwnkhe tini hwnkhe ani logi borok thangnai Silchar o, hwnkhe borok thangnani bagwi tiyar wngjak, hwnkhe tabuk tei swrapsa tongphaino borok ongkhornai. Hwnkhe jotono sanja kaham, hwnkhe ang tabukno horni mai rok song, mai mui rok song paidrop. Emni to 6ta se baji kho, hai phano cheraino porna nango hinwi song paikha. Hwnkhe tok bahan kisa songkha, hwnkhe godok kisa khaikha, kisa no ang saimani chanai borok to, hwnkhe nogo to kebo kwrwi, ma bo kwrwi, ani logi borok bo kwrwi, ani cherai bai ang khoroknwi se nogo. Hwnkhe phungo borok Silchar thangkha, norok nukha na, hai phano borok thang baimani ulo ang vlog rok shoot khai manliya, nokni kam rok khaikha, hwnkhe cheraini bo exam tongo, bono kisa dibora porna rok achuk rikha hwnkhe ba time manliya, khaijakliya hwnkhe, hwnkhe tabuk sanja se kisa jora mano, hwnkhe tabuk bo eko mai mui rok song baikha, hwnkhe pori rinai, hwnkhe aswk nok kotorma o. Chwng khoroknwi se ani cherai bai. Hwnkhe emni to horo hwnkhe toi kotor song phai thupaina kok, phaiya khe borok mairok chai phainai. Hwnkhe tabuk to apatot chwng kwnwi no. Hwnkhe ani cherai khe tamo khai tong sido. Tamo khai tong baba na? Iko. Thwng tongo. Bo hwnkhe ang mai mui song tongsani, thwng tongkha saichung selejagwi. Ang kisa aswk sino mai mui song kolom sukha. Hwnkhe aro thwng tongo. Hwnkhe bo bini baba kwrwngwi tongthokya wngjak sukha. Baba no khatang tongkha. Somni baba no phone khaidi, baba no phone khaidi mang sai tong sio. Hwnkhe borok sole sogwiya khuna 6:30 ki 7ta rogo sogna kok hin sao. Hwnkhe ang call khai nai jega khuta sole sogwikha. Ani bo sana di bai. Ang abo kodo bai ni tongmani khe kodo khe bera bo kwrwi phang kwrwi. Mami ya pai jugo bo bini baba bai dogan thangai. Bo thangma mani mang pai tong. Ang bo langna phunuk khe. Sasing current kwrwi phuru pura fan o nang kha ba. Phari thang kam lasa fan tong kha. Bo bwrwi phano chwlani nahadi bol rok paio. E current thang mama? Current thang rwsokha, tabuk mai mui songwi mani kisa lena cheraino porina hin tongmani current se thangwi rwsokha. Hwnkhe current kwrwi khe porina bejal kolomjago bo mar kheno. Haiphano phato phaina naigena, ma tongma porina exam tongo ba kisa revise rima nangnai, boksa rok thanai. Tam baba? Patu. Patu? Tam patu? Hwnkhe toi song ta 8ta rok bajo no phainai tente. Hwnkhe khwna phungo hwnkhe 7:30 hwnkhe bono school ma twlangnai ang exam rina bagwi. Hwnkhe bini baba song khai to bwswk bo lena koi din ma tongo saimaya. Hwnkhe ma doctor naijaknai hwnkhe logi dara bachai thango borok bo khoroknwi no doctor naijaknai, yong thango bo doctor naijaknai, pachjon thango borok. Nukha norok hwnkhe bwswk bo leno saimaya. Hwnkhe aboni bagwi cherai khe bono khachang tongo. Hwnkhe ang waisa phano kaijagwi phai, ang waisa phano nogo saichung rok tongya, omo no first time. Ang saichung tongmani, ya khe nokni borok thang phano mane khoroksa khoroksa logi tongo, hwnkhe hwnkhe pura ang saichung thangbaikha. Thangbaikha baba. Hwnkhe ani buprang rok bo Agartala se, hwnkhe bini bo exam choli tongo, hwnkhe bobo nogo phaimaya. Hwnkhe khwna paina le kok, phaida phaina saimaya, 6ta rok phai phano mano. Hwnkhe naigena khuta. Tabuk khe current phaikha, hwnkhe cheraino kisa tak pori signa. Than baba, khachang. Ani, ani, bo thaisingo current thang tong sani mai chai phaikha, mai khaijak, borok kaham mai chai, mai thok ya. Hwnkhe tabuk khe mairok chai paikha, hwnkhe bini baba song khe sokha Silcharo, hwnkhe hotel o thang tongkho auto bisingo, hwnkhe hotel o habwi akani call khaina hinwi sao. Bo bini baba no call khaina ma, call khaina ma, hwnkhe call khaikha khe bo kok saya, ano mang kok sari. Ani baba pai to, ani mama pai rimani. Jotono sai mano, nini mama pai rio. Swi, swi gwnang, iko khitung gwnang. Hwnkhe pori sina na baba? Ama. Hwnkhe ang cheraino kisa pori sina, hwnkhe toi song phaiya kho. Hwnkhe kisa norok bai malainai. First jani. Sidi, sidi, sidi. Ani hino, ani baba phai gong ani chaku, ani chokla ang bro phone chabai. Si jabo non jari ya. Ako, sidi. Pori ang ba hinai ta. Ama na ki hai just ba wa ko ba. Kama kan ya. Da. Sidi. Bo hwnkhe pora swi tongo. Muitu khai sidi do. Khana exam bo muitu khai sidi. Ta next question tamo pori di. Ang pori ano. W. How many sense organ do you have? Organ do you have? Hwnkhe goro S P de mobile no sini de ai badam sini de. Oh, do phiyok baba. Phiyok ma thani. Juda kai thani ma.